Fañs lombóror nicán, imanottú lori zaibói. Duniyai céc óibar edde Isár dusárabar aár babotte Isáye fañs lombóror nicán diyé dé yían óilde, hé thaimot bicí biccáci ókkol imanottú lori zaibói. Ekzonoré ekzone dóri dibou, edde ekzonoré ekzone nafórot goríbou. 2000 bosór age lóti Isáye añáráre úñciyari gorí diyé dé ki hoilé, hé thaimot, mani céckale Isár biccáci ókkolór uore bicí zulúm ókkol óibou. Hétolla bóli bicí biccáci, zetará Isáre sóiyi dile biccác nógoré, hítara sóiyi biccácottú lori zaibói. Ekzonoré ekzone dóri dibou, edde ekzonoré ekzone nafórot goríbou. Duniyai céc óibar edde Isár dusárabar aár yián óilde fañs lombóror nicán, ziyán Isáye 2000 bosór age elan goijjé.